work, Captain. All the bugs have been freed.